Welcome back to my channel with another vlog. So guys, pini ke arni kangsam thuan lo, neli video bonai ta nini thom dolo, but still nangtum aphan neli channel along welcome lo. Pen ke parnisi netum Diphu dam, parnisi mane dia tumi netum Diphu dam alam abangke tumi Diphu damlo, anke pi apotsi dam ma pute lalo nepei abangke so, nepei adi stone akeso longlok, lasi Diphu ansi se chelang dam, lasi video ta bonai chomlo, adha avelo bonai video tame. Free oi de kedam kevang mati di adap prang damlo. So video sap sap a-clips do, lasi nangtum aphan nangpaklang pulo pen nangpaklangkle aphrang isi alam abang nangtum aphan pachini tung abang lahelo. Lake neli last video tahai po athema neli exam December 6 pen lo non jo. Adin avepin mati di, so apotsi neli ta charli lang pulo, charli pon anparke nangho kedam ta possible avelo mati di nangtum aphan, lasi video abangke nangvanpi longledet tahai po sitame itum ning biri neli reels abang hedi shorts abang neli upload bompo pusi neli chipathiklo. So nangtum shorts along sitame nangtum nanglang apot comments nangpipo choro parpiklo, lapen lapu nang support dun bomlo, lapen ke last video mane mo neli December 20 ansi exam di, December 20 aphi ansi video abangke selam longpin tahai lo bon. Ning ta oijinlo video selam longlelo pu abang, mane selam longlelo mane selam longji tahai tame hem do cholo mati di, exam nanglo December 6 pen. Anke hong kedamji ke possible ma possible avelo. So lasi last video lo, lapen la last video sitame nangtum langnon. Neli asap sap bonai chom chom sitame nangtum asap sap avelo kaselam long hedi, hadak kedamlo, adap prang pen damlo, hadak an chodamlo, punu them, punu hem dam pen ako arni sam chevang thujuilo. A video ke la-an avelo, tame nangtum langpon tha. So last ta last video lo. Pen ke nangtum nephan chonghongpo lapen kelanglitum sitame aphrang aphrang video langbom aphansi neli ning thelo lapen choningrilo. So laso video tame kecheng pen jut an kelang aphansi choningrilo. Tangte a video le pangcheng pon. Hello, sir. Oh, kaban dong asam. So guys, non ke hospital nangle-etlo lapen ke dak kosonsi medicine hai chonai ma netum nangthan ponbomlo doctor abang. Lasi lapu nanglangdun bomnon. Neli ase abang pavedetlo athema lapu mobile pen di lun rot kong masi neli abang copyright ajoine masi ase abang pavedetlo. Oh, ne. Kopine vangjui jo Diphu. Oh, Diphu vangjui ne. Aso abang abang ke kangthu cheng-o ako la kethe abang ma lo plora. To hello guys. To dak 4 o'clock pen nangbar anke di Kedo 4 o'clock pen nangbar nang dai Diphu si dolo hospital adam elo me do nangpaklang lo lamso so ne pai keso mati di amatsi dak Diphu an si vang nangkoklo. Pen ke pi keso ma pati arlong keso ne pai arlong keso amatsi di dak an vang nangjuilo. Pen ta 4 o'clock pen nangbarlo ingting kuk malang si ke non bang dak ne punu hem si dolo. Komat hem ma pute nangtum kadokave ta me chinilo pen neli nangpaklanglo. Prang hedi actor lo plus singer la di Bikram Bey la di hem si do la ne punu lo so nelitum dak si dono no hem. Room ke lahelo lahai ya, Spider-Man lahai nangtum ne video along theklong tahai aphrang video along. Lahai ke neli hem neli post lahai design mati di nangtum nangpaklanglo langsong lang ne jo. Langsong. Ladak langlo dak, aphrang aphrang video do nangtum check te theklongpo lahai design kuri ahut tame. Pen non bang nelitum dak si dolang dak dopo non lamso aphi te ako hem si damthupo. So neli tame video ta kuri longledetlo mane vangbom ta to dak ingting rim si vangjui mati di. So lason lo tongsekot pen masi nelitum video ta cheng longledetlo pen nelitum nangthan longledetlo. Konse me non bang dak non dolo lapen non lamso aphi te dampo. So pi the an nangpaklang ponbompo, mek ta jang tung so li so lapu nanglang bompo. Kesang kokok dolo dak ke hala Kartik ong mati. Ang hala isi logai chalo gari bang kesang dolo. Ton rem rem dolo. Amane ning oi ong lo bani ning ta oi liak dak. Jani sini ta gari kangtu inangji pu ne. Lagi kangtu ingtu ite he. Ne tame so la bang mane hiri duk chet jalo la bang. La. Kan helo tame. Ladak ke compare masih la tha. Hala ning khe khe der la. Second hand pulote lapu lo. Ana pusa ka bete la la rami bo, la ramo bo la rami. Abi ta jo. Upini karju thekthe bang lo, lo bang ke. Hala so lun, hala ta lun jutji lang si, la ko pangcheng dun ke. Oh, lun jutji lang hala. Oh, hala. Baju lo na ke ka, baju tu pulo. Aman ke. Hala ta jutji lang. Lake. Dah ka leader ma kona lo ne latum ke. Bangalore ne kona ne latum ke akini. Sola atum ma. Ha? Kali Nissan la finance atum ke. Headquarter ta ave ke ladak ke pajule he, beda lagi ka. Eke nang online pen message na pi pajuji te SMS pajuni. Rengpoli bule, Rengkuli bule. Rengpoli bu. Rengpoli bule. Ne karjulong e belek lo Rengkuli. Poli, poli bule. Ne ke Rengkuli bu, pia Rengkuli bu lo ta. Rengpoli. Konat si doma ne punu han hang jano. To guys, non ke Rengpoli hospital si do, dak ne pinu dak ke so chelang ma hedi. Baby kelong, non baby nangkelang dak. Alom so sang lang an si hem dam. Lok hu hello. Bene. Arve jang hello. Muthe bang bang. Poisa alam po. Lang dei. Lang dei, chok ito. Pina la tong er than blat te. Awala, muni lang dei kira tu. Oh, tum bang ke poisa dei yo ko ke. Dei ko. La chera la tek de, muni dei la ke. Tu tu le. Son no hala pulu. Son elo rilo. Amen rilo. Son ni ho ta. Ama, kabul lo the. So guys, non ke hem chedam thulo. Nelitum aphan paklang mo detlo, neli alam longvetlo video bonai ta. Athema selam ta thai avedet mate di kedam kevang amatsi neli asap sap vetlo, selam lasi nelitum kecheng me jutang kelang atum aphan si mek kerupi barpiklo. Lasi mo next video chetong thunang. Bye bye.